neli Claret Beypi, pini abirta angton pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren Rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along Republic Day ingdeng 77 ketalon along India det chari alo mate Indian Constitution aphan 1950 aningkan kedeng pen India ta isi jakong thedung lapen rat chetopet pensi kehai pangthek pensi talon dunlo. Pini labangso arni ketalon along jasemet det longri kachiraikom asong japo kachedan pen kepangri pen kachedan kejapon kejok kelong apotsi talon dunlo. Alanglitum kachedan pen kejok kevan ajoksi pini arni khei longri kachingthur along technology ahin kepaprang, sports ahin anparta economic growth ahin sitame paprang dunlo. Pini Hamren Rongbong Ronghang pathu aklam along ingdeng 77 Republic Day ketalon along West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sharma pen jalinsi khei longri lapen adui ahoi kerai sepahi kethidun atum aphan anparta Zubeen Garg aphan kachikimo amelur kaiponsi tricolor mate det alama kepangjar pen ponsi India adet angkangpi kepachingthur asai kedeng alamthe chaipon. পাইছে আৰু ইয়াৰ ফলত প্ৰতি বৰ্ষত 875গৰাকী অতিৰিক্ত চিকিৎসা সেৱাৰ স্নাতক ডিগ্ৰীধাৰীয়ে স্বাস্থ্য সেৱা ব্যৱস্থাত যোগদান কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। প্ৰাগজ্যোতিষপুৰ চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ত 2025-26 চনৰ শৈক্ষিক বৰ্ষৰ পৰা 100খন MBBS আসনৰ অনুমতি পত্ৰ লাভ কৰাৰ বিপৰীতে তিনিচুকীয়া চিকিৎসা মহাবিদ্যালয়ে 2024 চনৰ মাৰ্চ মাহত কাৰ্যক্ষম হোৱাত সেৱাখণ্ডৰ উপলব্ধতাৰ ক্ষেত্ৰত আঞ্চলিক ব্যৱধান দূৰ কৰাত সহায় কৰিছে। অসম কেঞ্চাৰ কেয়াৰ ফাউণ্ডেশ্যনৰ অধীনত ৰাজ্যখনে ভাৰতৰ প্ৰথম আৰু সৰ্ববৃহৎ তিনি স্তৰৰ distributed cancer care network গঢ়ি তুলিছে। 17খন পৰিকল্পিত কেঞ্চাৰ চিকিৎসালয়ৰ ভিতৰত নখন এতিয়া কাৰ্যক্ষম হৈ আছে। অসম চৰকাৰ আৰু গুৱাহাটী IITৰ যৌথ পদক্ষেপ Assam Advanced Healthcare Innovation Institute-এ point of care ডায়েগনষ্টিকৰ দ্বাৰা থলুৱা ল' ফিল্ড MRI ব্যৱস্থা আৰু উত্তৰ পূব ভাৰতৰ প্ৰথমটো surgical robotic platform অথৰ্বকে ধৰি বিভিন্ন সম্পদক স্বাস্থ্যসেৱা প্ৰযুক্তিৰ বিকাশ কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। নাৰ্ছিং প্ৰশিক্ষণৰ ক্ষেত্ৰত পৰিসৰ উল্লেখযোগ্যভাৱে বৃদ্ধি পাইছে। BSc nursing আসনৰ সংখ্যা 200ৰ পৰা 345লৈ বৃদ্ধি হৈছে। ৰাষ্ট্ৰীয় আয়ুষ মিছনৰ সহযোগিতাত অসমে সমন্বিত স্বাস্থ্য সেৱা ব্যৱস্থা শক্তিশালী কৰাৰ ক্ষেত্ৰত উল্লেখযোগ্য অগ্ৰগতি সাধন কৰিছে। 500টা উপকেন্দ্ৰ আয়ুষ্মান আৰোগ্য মন্দিৰলৈ উন্নীত কৰা হৈছে। দুধনৈ আৰু মাজুলীত 50খন বিচনাযুক্ত আয়ুৰ্বেদিক চিকিৎসালয় স্থাপন কৰা হৈছে। আমলীয়া ৰোগ আঁচনিৰ অধীনত 19.4 লাখ ৰোগীয়ে বিনামূলীয়া CT scan আৰু 54.8 লাখ ৰোগীয়ে বিনামূলীয়া এক্স-ৰে সেৱা লাভ কৰিছে। লগতে 1.92 কোটি ৰোগীয়ে বিনামূলীয়া পৰীক্ষাগাৰ সেৱা গ্ৰহণ কৰিছে। প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ ৰাষ্ট্ৰীয় ডায়েলিচিছ কাৰ্যসূচীৰ অধীনত 65টা কেন্দ্ৰত 403টা হেম'ডায়েলিচিছ যন্ত্ৰ কাৰ্যকৰী হৈ আছে। West Karbi Anglong DC Administrative lapen KAAC kechari CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen sodak ahukum kipi atengsi saikam do-an ta apor ateng pen adap porphai baji 7 ra minute 30 pen methang methang saikam saihem along det alama pangjar dun rinti si aning arong chipi rinti. Halapu DFO, Central Range, KAAC Branch, Secretariat, Handloom and Textiles, Industries and Commerce, District Child Protection Unit and Child Helpline Unit, Soil Conservation Divisional Officer, Hamren PWD Road Division, KAAC Transport asaikam saihem pen kechenglok ongdung asaihem along det alama ingthurdunsi mesen pen talondun. Good morning. Lasi pini la 77 Republic Day ahut nelitum la Handloom and Textile ahin pen sob aphan tame ahirjume pajirlo. Lasi nelitum pini ladak adap apor ateng pen sob staff isi chingrumsi, lasi ladak la 77 Republic Day talon ponsi la National Anthem dun pen mesen pen pachun ponlo. Ladak nelitum office ke dak training center do lapen belek belek scheme sitame do, nanglitum nanghumri tame Weavers Credit, Weavers Mudra Loan, lapen PMJJBY, PMSBY lahai insurance scheme ta do. Lasi nanglitum jongsi ninghang pulote ladak vang-ikra nanghumri tame. Lasi la-an si neli ahirjume pilo, Happy Republic Day to all. Card. Halapu Rongbong Ronghang pathu aklam along aluhi sarpo aman pen kachetongdun West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sharma, Karbi Recho Longsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, MLA barim Doctor Mansing Rongpi, KAAC EM D Uphing Maslai, EM Prabhat Chandra Taro, MAC Hetsing Rongphar, West Karbi Anglong SP Denish Kumar IPS, Additional SP Nayan Moni Barman, Hamren Municipal Board Chairman Roman Pator, BJP spokesperson Richardson Hanse pen chenglok rong atok ano pen kevang riso nimso sarpi sarpo aklim angphar atum chetudunsi alir alon pidun. Ajahak saikam asaiphu atum saihem kachevangve chot kalisi Republic Day ketalon arni anta adap porphai baji throksi ra chitim det alama pangjar det pen Diphu kachedam phit pen langdam pulote la-ansi West Karbi Anglong kangthurponji ma aning kehang kave angthek ke klangdaklo pusi cherok tok arat atum pen chethan rinti. Hamren pen Chandra Singh Ronghang report, KTV News. Hamren Girls versus School Boys Contingent. Here we have Don Bosco HS School Boys Contingent. Next, Don Bosco HS School, the girls contingent. West Karbi Anglong Dongkamukam Waisong Pathu Aklam along Arkoi achiklo niphai 25 arni Borsing Teron pen KSA Hamren Regional Committee aphan kipi football jersey kangpuponthu. KSA Hamren Regional Committee abitung atum pen non ove kimi klimsomar atum kechari along tame aphrang bor-ipon lapen kechari ahin chot kali kepathu ahin tame paphrangdun nangji pu alanglitum pen bor-iponbomlo. Laso along alanglitum la-an suse keklem kedamponji along jakong khorang nangcherapdun nang pu Hongkram Sports Association President Borsing Teron aphan jersey nangpi nangji pu choningri damlo. Lapen Borsing Teron tame Arkoi achiklo niphai 23 arni jersey pi pajirdun. Lasi aphi puthot niphai 25 arni Borsing Teron ariteng pensi bangso football jersey ingpuponthulo. Labangso football jersey kangpupon along alohi sarpo aman pen Hongkram Sports Association President Borsing Teron, Rongkhang LAMPS Vice Chairman Babu Timung, KSA Hamren Regional Committee General Secretary Provenson Bey lapen kaprek kaprek KSA klembangphu atum chetongdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.